Әргетін. Так, кіргізбей мен сіп. Құлан, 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 құлан. Мүмкін өтпес, мүмкін өтпес. Так, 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 бұлай. Ей, кірпет, кірпет, кірпет. Мә саған. Мә қаяқтан шығатын ол. Мә. Так, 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 так. Мұна орды, ату керіп мұна орды. Мә сендерге. Так, не омай, на қуал әтпе бір қайттан кіреміз. Так, на орды, лава ол ату керіп мінгізбей. Ой, бай. Мүмкін өтпе тұрады кейбірелер. Кейбірелер мүмкін өтпе тұрады. Так, мына ягын жабуды умытып кеттим. Так, достар. Мә. Так, уктаймыз, уктаймыз, уктаймыз. Так, келин, келин, пока мечпен, мечпен. Так. Мә. Мә. На кішкентайлап жүрмеш, а, жоқ, кішкентай жоқ екен. Кішкентайлап жаман болатын мәсіндегі. Мә, не болды, зомбилар бітпей кетті ғой. Мә, ана, бәріңе. Мә, тағы. Так, жетел арытырсай көріп тұрсың ғой, зомбилар шабуыл жасады. Мә. Так, так, так. Басқа кіріп кетпеді ма? Мә, сендерге мә. Мә. Итак, алдын зорға жазылып едік. Уф, құлаттым ау. Так, кеттік, аналарды, аналарды, аналарды. Так, қанса бәрін өлтіріп тұсау керек. Так, аналардың бәрін маған лава құлату керек сияқты. Онда бәрін өлтір алам. Кен, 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 кен. Дейміз былай тұрып тұрса бәрін лава құлатайық. Айтпақшы, бәріңе сәлем. Сіздермен бірге мен дуэлинка жамандасып тұратын уақыт емес. Так, мынаның бәрін құлату керек. Өлім, өлім, өлім. Мінбең, мінбең, мінбең. Так, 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 орбулгер болады, орбулгер болады. Так, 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 мінгізбейміз, мінгізбейміз, артың, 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 артың. Так, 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 өл, өл. Қаяқтан шығатыр, неге бітпей кетті навар? Так, мұнар бітпей кетті о. Анау не портал? Так, юмай, аппликация етпеу керек. Так, мен оғым бәрім құртайым мен одан да. Ой, ей, ей! Жо, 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 жо. Жоқ, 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 жоқ. Өлмеймін, мен өлмеймін, мен өлмеймін. Так, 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 наладың бәрі өлмегенше мен өлмеймін. Жо, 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 алма, же! Же! Өлімді! Так, ёмай, достар, наладың не өлтіп қараңызшы. Наладың азайту керек, азайту керек. Атамыз, атамыз, сәлсіз, атамыз, атамыз. Қашу керек маған. Шу, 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 шықтым, шықтым. Ойбай! Так, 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 орманға қашу керек. Ёмай, су жоқ бастым бәріп жануатып. Так, лавама өзім, лавама өзім лақ кеткен бұлай кетті. Так, так, так. Әй, әй, кетін. Так, мініп аламыз. Так, уф, мәсіндерге. Не олды, нова не бітпейт қаяқтан шығуатып бәрі. Уф, жанып кеттім ғой. Так, на үстім жанған қоймай атыр, емайына лавама түріп кеттім. На мечім барын айт. Анаяқты су, анаяқты су, анаяқты су. Уф. Так, келін ал, кел, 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 кел. Мә саған. Үшеуін қаттылын. Мә сендерге. Мә ана. Бәрін өлтіріп керек. Неге бітпейтін ол қаяқтан шығып атыр. Ол атыр қудан бетем. Құла. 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 Ей, қаз өлем. Әй. Так, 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 так. Же, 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 мылтығыммен ата салайыншы бәрін. Оғым құртпайын деп едім, болмай оратып өлтіріп атыр мені. Кет, мә. Так, уф. Мынау не портал? Так, чего? Андайда портал бар ма не? Так, зомбилардың бәрі осы жақтан шығып атқан сияқты, достар, короче. Қайтадан бәріңе сәлем. Так, шығайық, шығайық, шығайық. Мынаның бәрі, достар, мынаны қараңызшы, шығып атыр, шығып атыр. Міне бітпей кетті деп қоямынсыр. Мына жерде зомбилардың порталы ашық тұр, достар. Олар деген қайтадан өздерінің ауылынан кеткен сияқты, ол өздерінің жерлерінен маған да порталға кіру керек сияқты. Мына орын білмеймін, бітпейтін орын шығара бет ана жақтан. Кел ал, кел. Мә. Мә. Бәрін жинау керек, достар. Бәрін бір өлтіріп. Так, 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 маған болмайтын ау. Граната алып келу керек, граната. Граната, тез граната алып келеміз. Не болды, қорқып қалдыңдар ма? Келін, мә сендерге. Мә, мә, мә. Келін, келін, келін. Келін, келін, келін. Мына аяғын айналып келін, мына аяғын айналып келін. Мә. Мә. Так, сендерге мынандай мен лақтыру керек. Мә, мә, мә. Өлмейтін ау, шығып атып, порталдан шығып атып, шығып атып. Так, мә, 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 мә. Так, абайлайын, өзіме тек бітпесін. Так, жатты, жат, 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 жат. Так, мынау азғантайын құртамыз. Мынау қайттан тірілу атыр, жердің астын шығу атыр ма? Білмеймін, қаяқтан шығу атқан айтыр бейт. Давайте өлтіріп тұрсайық. Так, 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 так. Мә, мә, мә. Все, пайды азайды, азайды, азайды. Так, маған болмайтын олар деген
işine kırıp spavne bilerini sındırıp girip tutsa biletince yapsın da spavne bilerini deyken işine zombi salıp kuşandırıp toltıp çıkayıp et ne yapın bakudu ana portalında tolgan spavne var son bəyim kırptu girip mağam portalığa girip babam tek mınav bombaydı men deyken paydayı bular tek kanı men artımdan jübe bulatır kaz sonduktan buların öz aldarına kayttan apar tek spavne bilerini joyup ne yapın bəyim kırıl girip dostlarım nangarın kançama zombi ne yok kötü ne yok kötü jö kaçtık tek bombaydı ne oldu dostlar bilmeyim gitmem portal ağabeyin odadan dostlar nabıdın portalına kırıp mağın spavne bilerini joymasam bombaydı kazı bırakma birinci artımdan jügürüp bırakmanda ültüven şeytin sındırıp tuttar meh ne tık or git ey jo mınavım dostlar katerlik bol mınavım katerlik bol meh sağan керек осы ма? Керек осы ма? Все. Оғым бітті қалды достар. Калашым оғы бітті қалды. Уф, анауын бәрін құртқан екен ғой. Достар, мына қараңыз, қаншаны жүрді, өліп жатқандар да бар, тірілер де бар. Ал. Так, сол соңғыларын қырып кетейін де. Анауын заттарын алайын ауылдарына. Не? Yapsınlar mı atağı? Meme. Son oğlum me. Şöyle dostlar. Görüş dostlar. Mumayt'ın o dediğin o tol azay uatım dostlar. Benim tol uatım azay uatım. Vaşı kuyuk bitti. Tırıl uatım tırıl uatım. İşine şıgı uatım dostlar. Şıgı uatım. Tek bir granatı ilaktırıp gitmiş. Nalımın atı uatım. Nafsek kalanlarını ültür bugün. Dostlar küsüyor dostlar. Benim mında ne var? Portalımın bir deyin alıp kelgen. Енді осы порталға кіріп маған бұларды ішінен жою керек сияқты достар. Так, мен қазір достар мыналарды былай алып тастайын. И достар, кеттік. Ё-моё. Так. Ойбай. Так, ну. Шынбе танып қойып жүрмесін. Ай бой. Ей, неге жанатым мен? А, ойбай. Так, мен күнге шыға алмайды екен ғой былай. Мына зомбилер қалай жүр иммунитеті бар ма не? Так, так, енді шығып көрейікші, басыма шлем кидім. А, все, басыма шлем бар, жүре алады екен достар. Епа, мына жақта зомбилар көп қой достар. Мына қарап міне, мыналар ғой бәрін істеп тұрған. Осыларды сындыру керек достар, міне. Командный блок сындыруға болмайды ғой. Ема, достар, мына жерде гиганттар, зомбилар талпа ғой мында. Так, мында бұларды тамақ жейтін. А, міне достар, спавнер біліп. Осыларды сындыру керек. Так, Yumay dostlar, mınalar tırganı sındıramaydı ki ama ya. Eğer korkmayın. Ben de hala mınandayız atlarım var. Da gigantta bir atlarım ben basıp tutam mümkün. Mağın, nesip de barlıq spavne verip tek serp şu gerek. İftolarda jarıp, resk portalda jarıp, işine kırp kret ölge bir gerek tutam. Da yemo, amında giganttar grup bu. Na şoşkanı kasıqan jek koyatın buldu. Da mında bir spavne verip, anda bir spavne, anda bir spavne verip görüm dostlar. Da Білмеймін мен дұрыс қалай істейтінім, походу сразу жарып жүгіремін ау деймін. Так, дайын болу керек ал. Так, сразу бәріне жақын тұрайыншы дұрыс. Бәріне жақын ол мынау да. Так, достар мынандай заттар ұстап жүрген зомбиді көрдіңдер ма? Ладно. Бір. Екі. Үш. Yumay, tak. Ne. Ne yaptın bir kaldı? Ne? Yeee, çağlayın yaptım. Tak. Ne kitin abi? Tak kayda jön aspar diyor. Anda mı? Tak çağıldı da. Sö. Kaçtık. Ne laktır. Tak. Bu ayıtım ne olur? Tak. Ne. Yolun sırf kırdık. Kaçtık.